Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال تعالى في القرآن الكريم: خذ العفو وأمر بالعرف وانه عن المنكر. Ma'asyiral muslimin, jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senantiasa kita mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat, inayah, dan taufiknya kepada kita sekalian, sehingga natapada engka mopa pada massompa lao ri alena, saba'ni nassabari nawerekki asalamakeng ri lino, lebbi-lebbi pamatti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Makkotoparo tenrialupai toi makkiring salawa nennia mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iyena appala salawatta matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, iya weddingnge patanekiwi amala madecetta, saba'ni nassabari natottama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Insya Allah melo rirampe ri lalenna iya wettu mabbarakkae, seddi haddesenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Salasatun min makarimil akhlaqi indallah." Engka tellu sifa, narekko riappunnangi iye sifae, malebbiki riolona Puang Allah Ta'ala. Nasaba marisseng ri seseta, degaga alebbireng kaminang matanre, sangadinna alebbirengnge riolona Puang Allah Ta'ala. Na iya mua alebbirengnge ri padatta rupa tau, mabiasa mua alebbireng bangsana iyaro gangka tomi ri lino, narekko degaga teppe napunnai tauwe. Na iyake alebbireng mannennungengnge napunnai seddie rupa tau, iyanaritu ipakalebbii ri Puang Allah Ta'ala ri lebo'na tanewe, nennia ripakalebbii toi matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sifa malebbi'e nassabari nato malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala, an ta'fuwa amman zalamaka. Memberikan maaf kepada orang yang telah menzalimi kita. Riaddampengiwi to engkewe gau bawakki. Salah satu doa yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah doanya orang yang dizalimi. Iyanatu passabareng de naweddikki macapa gau bawangngi padatta rupa tau. Nasaba to engkewe ri gau bawang engkawi maladde ritarima paddoangenna ri Puang Allah Ta'ala. Na iyama to engkewe ri gau bawang, engka laloki nassabari gau bawanna tauwe ello dua laloi madeceng. Nasaba paddoangetta ritarimai ri Puang Allah Ta'ala. Narekko engkaki mawerengngi addampeng to engkewe gau bawakki, iyanaro malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala. Na iyatona he mega makkukkue, mabiasa ladde idi rupa tauwe de tamelo maddampengi padatta rupa tau. Padahal Puang Allah Ta'ala narampe ri lalenna Al-Quran malebbie, "Khuzil afwa wa'mur bil urf wanha anil munkar." Berilah maaf kepada sesamamu manusia dan perintahkanlah kebaikan dan laranglah kejahatan itu. Jadi parentana Puang Allah Ta'ala ri lalenna Al-Quran malebbie, iyanaritu engkaki mabbere addampeng. Sehingga sewwa wettu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri wettunna mengadakan pengajian bersama dengan para sahabat Rasulullah, mettei Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda, "E sahabatku, pada itai, engka tau tama ri babanna ro masigi'e, silalona pura majjenne, iyaro tauwe sesawi lise surugana Puang Allah Ta'ala." Di hari yang kedua, engka si iyaro na tauwe tama ri lalenna masigi'e, makkedasi Nabitta, "E sahabatku, pada itawi iyaro tau tamaewe ri lalenna masigi'e engkai ri suruga." Pada hari yang ketiga, Engka siro tauwe tama ri lalenna masigi'e, makkedasi Nabitta, "Eh, sahabatku, itawi, engkaro tauwe adalah penghuni surga Allah Subhanahu wa Ta'ala." Maka sahabat Rasulullah yang merupakan anak dari Umar bin Khattab, yakni Abdullah bin Umar, maelo tangnga-tangnga madecengi, kira-kira agaro perbuatanna iye rupa tauwe sehingga rijamingi tama ri surgana Puang Allah Ta'ala. Akhirnya pangulutta Abdullah bin Umar jokkawi mabbenni ri bolana tauwe dengan alasan makkeda, "Eh, sahaba'na Nabitta, meloka mabbenni ri bolata tellumpenni." Makkeda, "Magi tamelo mabbenni ri bolaku?" Makkeda, "Engkaka nasuroka medde ambokku ri bolana, jadi loka melo tulu ri idi mabbenni ri bolata." Padahal tidak seperti itu. Tujuanna melo mabbenni koro bolaewe, melomi mitai agaro napegau iye sahaba'na Nabitta e, sehingga wekka tellu mana napau Nabitta makkeda iyaro tauwe lise suruga. Tentu narekko Nabitta mengadakan seperti itu, mengucapkan seperti itu, benar adanya, ada jaminan dari Rasulullah, makkeda iyaro tauwe lise surugana Puang Allah Ta'ala. Akhirnya mabbennini. Narapi siwenni. Naitawi amala'na, de'to gaga je berbeda dengan sahabat yang lain. Sempajanna pada mato sahabat lain. Di hari yang kedua natangngai ampe kedona, iyaro ampe kedona pada mato sahabat laingnge. Sampai di hari ketiga, semua perbuatan yang dilakukan orang tadi tidak jauh berbeda dengan sahabat-sahabat Nabi yang lain. Sehingga mette'ni ri atinna makkeda, "Maelona lesu bala." Nasaba de'to je gaga uruntu keistimewaanna punnaiye. Tapi mesti toha engka napunnangi tauwe sehingga rijamingi tama ri suruga. Akhirnya melona nammedde, melo mappermisi, makkeda, "Taddampengekka, maelona medde, nasaba iyaro wakkattai engka ri bolata, pura wengkalinga Nabitta makkeda idi lise surugaki. Na iyeka tellumpennika mabbenni ri bolata, de'to gaga wita kelebihan yang lain yang tidak dimiliki oleh para sahabat yang lain. Na iyeka mette iyona sahaba'na Nabitta, nulle kapa wedding jaji nasabari najamikka tama ri surugana Puang Allah Ta'ala Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasaba iyaro iya narekko meloka matinro, ufappalai yolo dua jarikku, nappa melo doang ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "E Puang, narekko engka tau gau bawakka ri lalenna iya essoewe, narekko engka tau mebbu atasala ria ri lalenna iya essoewe, waddampengeng manengngi Puang, nennia wello addampengeng to lao ri idi Puang." Iyanaro napegau sehingga purana mello doang nappai matinro. Iyana nassabari sehingga rijamingi tama ri Nabitta suruga, nasaba engkana narekko meloi matinro, naddampengeng manengngi sininna rupa tauwe mebbue atasala lao ri alena. Nulle kapang padde topa nakepegau idi. Imi biasa dipikkiriki makkeda aga siro matu ujama baja. Kira-kira aga siro pangkaukekku baja. Tapi yang paling baik hadirin yang dimuliakan Allah, yaddampengi tauwe. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Berilah maaf. Sesungguhnya memberi maaf itu adalah yang terbaik bagi diri kamu." Sehingga hadirin yang dimuliakan Allah, iyanaritu assisalangnge pada rupa tau, maladde'i Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasuroki belaiwi. Nasaba ada beberapa orang de' naiterima appala sempajanna, sekalipun essah sempajanna. Jadi engka tu tau de' naiterima appalanna ri Puang Allah Ta'ala, de' naipaterimanga appalanna ri Puang Allah Ta'ala sekalipun essa sempajanna. Bettuanna ada, essa sempajanna, na iyeke de' gaga appalanna lolongeng. Niga na iyaro naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yang pertama, istri yang selalu memaki-maki suaminya. Bene iya simata noko-nokoi lakkainna. Nah, jadi Bu, aja lalo tanoko-nokoi lakkaitta, nasaba narekko engka bene simata noko-nokoi lakkainna, essa-essana sempajanna, tapi de' gaga appalanna lolongeng. Tetapi narekko alena meto mellongi alena inoko, inoko ha. Tegaina yaseng, bettuanna ada, simata messu tengnga benni, de' gaga najama, padahal ada tanggung jawab yang harus dia lakukan di rumah. De' napegau'i tanggung jawabna, de' namarigaga rinoko bangsana iyaro. Na iyeke kalau dia sudah melakukan tanggung jawabnya dengan baik, nasaba engka to tu Pak bene, siseddi adanna lakkainna, 20 adanna alena. Marekka mabbaca Quran, neka narekko mannokoi, de' gaga titik, de' gaga koma, terpaksa iladu iko lakkainna. Magani iladu nasaba de' nulle jaga timunna, de' napajaki mannoko, mannoko, padahal de' gaga tassalanna lakkainna. Jadi Bu, narekko engka bene simata noko-nokoi lakkainna rigau engkana iye lakkainna makessinni ampena, makessinni gauna, de' gaga tassalanna, berarti harus hati-hati nasaba mage aja kammana assa sempajatta, na yeke de naterima appalanna, nasaba engkaki noko-nokoi lakketa. Yang kedua, to engkaewe assa sempajanna na yeke de naterima appalanna adalah orang yang berselisih dengan sesamanya manusia lewat daripada 3 hari. To engkaewe sisala padanna rupa tau naliwengi tellungessoe. Engka bo je tallebbi siuleng. Engka to tallebbi 2 uleng, engka to lebbi sitaung. Engka to lettu eppona, asaja nak mujokka bolana anu, ubenci tu. Lettu eppona, nammanari eppona, abencingeng. Padahal Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pura narampai, "La yahillu li muslimin ayyahjura akhahu fauqa salasin." De nahallala seddie rupa tau untuk benciwi padanna rupa tau naliwengi tellungessoewe. Jadi narekko sisalaki padatta rupa tau, sesso, duangngesso, tellungngesso, de topa naoki Puang Allah Ta'ala sebagai suatu dosa yang besar. Nasaba mage, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nissengi. Maka iyaro ummakku narekko sisala-sala padanna rupa tau, de tu nappa siaddampeng-dampeng de. Bangsa-bangsa pada-padanna ini narekko mappangewaki ki daretta, de tu nappa purata mappangewa, nappa siwada sikipe ma de. Tapi naleki jangka wettu Nabitta, naliwengi tellungngessoe dena nawedding. Nasaba nisseng Nabitta makkeda, lesu manekko ri bolamu untuk pikkiri madecengi, sesso, duangngesso, tellungngesso, narekko narapi tellungngessoewe siaddampeng-dampengenno. Nasaba narekko narapi tellungngessoewe, na demo siaddampeng-dampengeng padammu rupa tau, iyana he essa sempajanna, na yeke de niare appalanna ri Puang Allah Ta'ala. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, to engka essa sempajanna de naterima appalanna adalah seorang pembantu yang sudah dibayar gajinya, na yeke lariwi pole ri jamanna. Narekko engka pembantu ripajjama ri bolaewe, purani riwaja gajinna sitaung, na yeke purana iwaja gajinna nalari medde, maka itu tidak diterima pahala salatnya. Pada toni tu narekko engka tukang masigi. Najama misalnya manarewe, pura maneng natarima gajinna, nalari medde. Pamega to tiro. Iyarega dare'e, najama daretta, na iyekia puranya ipatarimanga gajinna, makkeda jamangka darekku ke gajinna selama sitaung, nalari, dampa-dampaki. Ke haddese'na Nabitta, aja kamman essa sempajatta, na iyeke de natarima appalanna. Nasaba mage kita lari dari tanggung jawab. Yang keempat yang tidak diterima pahala salatnya adalah anak yang durhaka kepada orang tuanya. Anana iya madorakewe lo ri tomatoanna. Jadi narekko engka dosata ri to dua pajajiatta, jokka laloki melo addampeng, nasaba magi aja kamma na nassabari dorakata ri to dua pajajiatta, na de napatarimangki Puang Allah Ta'ala appalanna sempajatta. Ayena naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka tu tau massempajang, bellang alinrona, makkaddaro uttuna, na iyeke de gaga nalolongeng sangadinna tekko, nasaba mage engka atassalanna ri padanna rupa tau. Jadi yang pertama, narekko meloki malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala, an ta'fuwa amman zalamaka, memberi maaf kepada orang yang telah menzalimi kita. Yang kedua, narampe Nabitta, wa tu'tiya man haramaka, memberikan kepada orang yang tidak memberi kepada kita. Nah, itu naji mabiasa maressa. Mabiasa yero ifitte-fitte, niga to mabiasa mawerekki, itu mi rialang. Tiga contona, narekko mappabottiki. Mabiasa ro narekko mappabottiki, waida. Narekko mappabottiki, icata maneng asenna ero to hadir e. Narekko engka na botting, isappani asenna yanu. Engka muiga asenna yanu hadir moga biasa tu ko mappabotting, sai de, ai de to nasulo jokka. Mabiasa mappakkuro tau. Padahal nasa Nabitta yang sesungguhnya yang baik itu memberi kepada orang yang tidak memberi kepada kita. Aja mupikkiriki tauwe, aja muniakeng makkeda iya pawalengi anu narekko engka to nalakka. Bersifatlah ikhlas dalam setiap keadaan yang kita lakukan. Aja tatajengngi engka panawerekki tauwe, nappa to melo mabbere. Iye mabiasa to terjadi. Tebuni sanggara'e, meloni tireng tauwe, na iye keingarasi makkeda wa. Pura to je seddi massanggara na de nalekka, aja to namalangi. Ya. Tebuni pisang ijoewe nasaba meloki mappabuka, meloni suro tiwi tapi tapengarasi makkeda wa. Pura to seddi manre pisang ijo bolana de mana nolli-olli ka lepa. Ai de sina jadi. Padahal yang baik itu abbereki. Karena sesungguhnya iyaro abbereta appalanna lao ri idi, bukan kepada sesama manusia, tetapi appalanna lao ri idi, lesu lao ri idi nasaba mage kita yang memiliki kebaikan. Jadi inilah yang kedua, narekko meloki malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala, wa tu'tiya man haramaka, memberikan kepada orang yang tidak memberi kepada kita. Yang terakhir, hadirin yang dimuliakan Allah, wa tasila man qata'aka, menyambung silaturahmi dengan orang yang memutuskan silaturahmi dengan kita. Iye marajing toi. Riwada to engkewe pejariki. Cawa cabberuki narekko siruntuki ri to engke benciki. Nasaba itu malemma narekko to ripujitta, yarega napuji tokki, narekko siruntuki kilalengnge to cawa. Tapi marejjing tu ipapole narekko iro tau simata male sikolae, mewaki siruntu to cawa-cawa. Marejjing. Tapi inilah sifat yang diberlakukan oleh Nabi, maka orang seperti itu akan memiliki kemuliaan di hadapan Allah. Engkaki hubungkangngi silaturahmiewe ri sesena to engkae simata pejariki. Menghubungkan silaturahmi di antara orang yang memutuskan. Tegaina contona. Misalnya narekko engka bali bolata, naputuskanni hubungan silaturahminya dengan kita. Newaki sisala. Maka siapa yang memulai untuk memberi maaf, siapa yang memulai untuk menyambung silaturahmi, maka itulah yang paling baik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enahe engka dua tau mangolo ri Nabitta. E surona Allah Ta'ala, melo tuluka lo ri idi, nasaba engka kasi bali bolaku, de' mana namaelo mewadaka. Akhirnya iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nolli iye bali bolana. Maka aga passabareng na de' mumelo mewade bali bolamu, nasa e surona Allah Ta'ala, de' umelo wadai, nasaba pura engka inrenna, na de' nawajai. Maka dipakeni pale, engka gadimu, nasa engka e surona Allah Ta'ala, wajani inremmu supaya naddampengekko. Akhirnya nawaja inrenna. Na iyeka makkeda iyaro natau e surona Allah Ta'ala, de' tonganni nawaja inrenna, na iyeka de'pa namasenna pappeneddikku, de'pa umelo maddampengi. Nasaba biasa tu, dakko takkala mapeddini roti, marejjini sedding. Marejjini. Makanya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko meloko napassalama Puang Allah Ta'ala, taitawi jaritta, naita jarinna ero tauwe, engka manenni fasilitas di dalam surga yang Allah Subhanahu wa Ta'ala siapkan. Engkani anak widadari maddada-dada. Iyaro anak bidadarie bennengngi messu jarinna ki linoewe, marenne manekki di nataro cantik. Engka manenni bangunang engkewe napassadia Puang Allah Ta'ala, naita koro lise'na suruga. Akhirnya makkeda iyaro na, e surona Allah Ta'ala, untuk siapakah bangunan yang ada di dalam surga itu? Makkeda iyaro bangunangnge engkawi diperuntukkan kepada orang yang senantiasa memberikan maaf kepada orang yang bersalah kepadanya. Iyaro surugaewe engka mita onnae dipersiapkan Allah Subhanahu wa Ta'ala ri sesena to engkewe maddampengi padanna rupa tau, narekko engka atassalanna padanna rupa tau. Akhirnya irna tauwe, "Ya Rasul, maelo na maddampengi dosana, nasaba uitani ternyata sungguh besar pahalanya bagi orang yang senantiasa memberi maaf kepada orang yang berbuat salah kepadanya." Ayana he tellu sifat narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, anta'fuwa amman zalamaka, addampengi to engkewe gau bawaki. Yang kedua, wa tu'tiya man haramaka, abbereki ri sesena to engkewe de nawerekki. Dan yang ketiga, wa tasila man qata'aka, menghubungkan silaturahmi kepada orang yang memutuskan hubungan silaturahmi kepada kita. Semoga bermanfaat. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.